Hwnkhe bo to tabuk IPFT ni president hwnwi je hai khe sak sak samung tangwi tongo, tabuk norok bodolni wngwi bono tikhlai rinai de? Tikhlai, government ni biya, party hoite tikhlai rinai siddhanto wngkha. Party hoite siddhanto wngkha. Party hoite পরিষ্কার সিদ্ধান্ত হয়েছে, এই যে সম্মেলনে member কে বহিষ্কার করা হবে। Chwng jotono saimankha, thangnai sal 15 May o IPFT ni Sir Mebar Kumar Jamatia no bini minister seat je tongmani aroni tikhlai rijakha, tangwi hinkhai thangnai salo Biplab Kumar Deb ni jaga kwtal CM chongjaknai Doctor Manik Saha tei bini kwtal raida kwtal tomungni phasingtwino Sir Mebar Kumar Jamatia no bini seat eba achukthai segwi najakha. Aboni ulo CM Manik Saha ni notice rimani phasingtwi chwng nukha eba saimankha, cabinet minister ni mung list 11 jona rima jaga tei khoroknwi Tiprasa ni mung kwtal kasai phaikha, khoroksa tongo BJP ni Rampada Jamatia tei khoroksa tongo IPFT ni Prem Kumar Reang. Hinkhai o jaga belai uansukjaknai kok tongo, abo wngkha chwng joto saimano agi puila BJP tei IPFT duita political party tongmani, haiphano BJP tei IPFT a jora borok thansa khe miliwi 2018 o BJP sorkar tubukha 5 bosorni bagwi. Phiyaba tini chwng jotono nukha BJP tei IPFT sorkar phaimani 5 bosor complete wngya swkangno BJP sorkarrok IPFT ni borokno eba minister no sak nangya khe Sir Mebar Kumar Jamatia ni seat eba post segwi nakha. Hinkhai o jaga BJP rok tamo reason, tamono uansugwi IPFT ni Sir Mebar Kumar Jamatia no chajak liya, tangwi Sir Mebar Kumar Jamatia no bini minister achukthai jagani phatsa norwi swlaina nangkhana. Norok tini abo joto o video ni bising kaham khe saimanai. Sudu amswk simiya, yang tei khaksa IPFT ni Sir NC Debbarma tei Sir Mebar Kumar Jamatia borok khoroknwi ni kwcharo je kwplai seklaimani eba kuchuk kotor hwnwi president seklaimani bo chwng jotono nukha. A bagwi IPFT ni Sir NC Debbarma belai jolijakma bagwi Sir Mebar Kumar Jamatia no borokni political party ni tikhlai rikha eba norwi rikha. So hinkhai o jaga Sir Mebar Kumar Jamatia tei Sir NC borok khoroknwi ni kwcharo tamo chaya tongma bagwi tini sak bai sak bodol kaisa kok bangwi walaina nangkhana. Borok kwnwi ni bisingo tamo huijak kok tong? Hinkhe tabuk Sir Mebar Kumar Jamatia Bubagrani thansani mario phainai de phaiya, abo joto bisingni kok saimandi. Phadi hinkhe chwng tini abo joto kok kolokmano chikon khe sama baino abo joto bisingni kok norok kaham khe buji manai. A bagwi video no paithak jora kaham khe naidi. Puila chwng joto saimano bwskang 2023 o election eba vote kotor tongo tei present o je sorkar tongmani wngkha BJP sorkar. A bagwi thangnai sal 14 May o BJP bodol kaisa borok meeting khaiwi CM Biplab Kumar Deb no achukthai norjakha tei bini jaga tabuk present o CM wngkha Doctor Manik Saha. A bagwi BJP bodol kaisa present CM Manik Saha no chajakya wngwi yak tisai chair table swbai khitar laikha. Norok jodi aboni full video eba Biplab Kumar Deb tangwi CM yakar aboni full detail saimana bagwi video link description o rijak, aro habwi kaham khe naidi tei saimanai. Aboni next day 15 May o CM Manik Saha ni phasingni kaisa kwtal notice ongkhorkha, kwtal cabinet minister rokni mung je bwskang 2023 ni bagwi samung tana bagwi total 11 jona mung list rijakha tei norok display o kaham khe nugwi mankhana o mung rok. Tei o 11 jona ni bisingo agi Sir Mebar Kumar Jamatia ni mung tongmani, phiyaba tabuk hinkhe IPFT ni Sir NC Debbarma tei Sir Mebar Kumar Jamatia borok khoroknwi ni kok banglaima bagwi eba thansa kwrwini bagwi Sir Mebar Kumar Jamatia no tabuk party ni norwi rikha eba karwi rijakha. Aboni bagwi BJP rok Sir Mebar Kumar Jamatia ni bini agi je seat eba post tongmani abo segwi nai paikha, hinkhe norok aro kaham khe saimankhana tangwi minister eba seat norjakha Sir Mebar Kumar Jamatia. Tei tabuk tangwi IPFT ni Sir NC tei Sir Mebar Kumar borok khoroknwi walaikha, abo joto explain video ni paithago saimanai, nai tongdi. Phadi tabuk kwtal CM Manik Saha ni kok teisa kaham khe buji nalaiano. Thangnai 15 May o CM Manik Saha ni phasingtwi kaisa notice kwtal ongkhorkha. A notice jaga 11 jona cabinet minister ni mung tongmani bisingo aro chwng khoroknwi Tiprasa ni mung kwtal nukha. Haiphano Sir Mebar Kumar Jamatia ni mung khai norjakha tei o khoroknwi Tiprasa minister rok wngkha Rampada Jamatia, bo wngkha BJP, tei khoroksa Prem Kumar Reang, bo wngkha IPFT ni. Hinkhe norok o jaga kaham khe saimankhana Sir Mebar Kumar Jamatia kunu post rijakliya, bono sak nangliya eba yakarwi rikha. Aboni bodla IPFT ni Prem Kumar Reang tei Rampada Jamatia no bini jaga eba post o hapmani chwng nukha. Borok tabuk bwskang 2023 ni bagwi samung tana bagwi borokno kwtal post yapharjakha. Aboni yagulo BJP ni CM Manik Saha ni notice nukmani ulo Sir Mebar Kumar Jamatia saka, ani bagwi post kotor kokya, atwi post eba seat rok haino phaio thango. Aborok maya phano ang kunu wngjakya tei saka, ang chini Tiprasani bagwi, Tipraland ni bagwi samung tangna uansukmani ang abono khai thanai. Tei ang post eba seat maya phano lukurok ano hamjagwi support khainai ang saimano. Abo kahai kok saka Sir Mebar Kumar Jamatia. Hinkhe aro chwng kaham khe srai srai saimano BJP ni halok bai Sir Mebar Kumar Jamatia ni halok kwrwi khe eba kaglakya hwnwi kaham kheno saimano. Tangwi hinmale BJP party rok puilani simi Sir Mebar Kumar Jamatia no chajakya wngma bagwi thangnai sal 15 May 2022 o Sir Mebar Kumar Jamatia ni bini je post eba seat tongmani abo segwi naipaikha. A bagwi Sir Mebar Kumar Jamatia ni jaga alka borokno post rwui rikha. So hinkhe norok amswk jora je khwnaui tongmani abo joto kaham khe bujikhana hwnwi chwng uansugo. Phaidi hinkhe chwng tabuk chini Sir NC tei Sir Mebar Kumar Jamatia ni je kok banglaimani a bisingni kok bo sai manlaino, hinkhe chwng amswk kok kolok sana thangya, je main kok simi sanai. Tangwi hinkhai nini ani chwng jotoni time save wngna twi. Jodi norok aboni alada khe full explain video saimana muchung khe comment khai sadi. O jaga chwng je main kok simi sanai, jate norok buji mana twi. Puila chwng joto saimano IPFT ni Sir NC tei Sir Mebar borok belai halok kaham tongmani, tei jephru first 2018 o IPFT party bai BJP rok borok thansa khe miliwi sorkar tubumani ulo a jora IPFT bodol kaisa je leader no vote rwlaikha eba saboni kwbang kuk support bang, ulo je support kwbang bono IPFT ni president wngnai, abo kahai borok bodol kaisa vote nakha. A jora chwng nukha jotoni se kwbang kuk Sir Mebar Kumar Jamatia no vote bisik mankha eba support kwbang mankha. Hinkhe aro direct kok sana thangkhe Sir Mebar Kumar Jamatia no IPFT ni wngwi president hwnwi yasi surjagwi tongmani proof tongo eba kagoj tongo. Plus Sir Mebar Kumar Jamatia a jorani simi jotoni se kwbang kuk samung khaimani bo nukjakha. A bagwi IPFT ni joto public rok tabukbo Sir Mebar no kwbang kuk lukuno hamjaknai bango hwnwi chwng saimano. Abo haikhe jora kolok laima yagulo salsa Sir Mebar Kumar Jamatia tei chini bubagra bai meeting khaikha joto Tiprasa thansa khe Delhi thangwi thansani khorang joto lukuno phunuknai eba khwna rinai hwnwi. Aphuru IPFT party tei Tipra Motha joto thansa khe Delhi thangwi khorang tisakha tei a sal wngkha 29 November 2021. Aphuru joto Tiprasano Twitter o hashtag thansa, hashtag Tipraland, hashtag Greater Tipraland abo haikhe post khaikha, jate chini Tiprasani khorang jotono saimanthung, jotono khwnathung hwnwi. Tei abo haikhe a salni simi Sir Mebar Kumar Jamatia tei chini bubagra borok logi baksa thansa khe tabukswk jora joto jaga samung khaimani bo chwng nugwi tongo. Tei o 29 November 2021 salni simi joto Tiprasa thansa wngwi Delhi thangwi khorang tisai phaima bagwi aphuruni simi BJP sorkar uansukha IPFT ni president Mebar Kumar Jamatia tabuk Tipra Motha hap thangkha eba hapsinai, abo kahai BJP sorkar uansugwino. Thangnai sal 15 May 2022 o khai Sir Mebar Kumar Jamatia ni je post eba seat tongmani alka borokno rikha Prem Kumar Reang IPFT ni no. Tei khaksa hinkhai IPFT ni Sir NC Debbarma bini seat eba post no kwmana kirijagwi BJP party rok bai miliwi kwthai ma tongkha. Aboni bagwi NC Debbarma bini seat tei BJP sorkar bai kaham sajana bagwi thangnai salo joto news channel media rokno ringwi NC Debbarma saka, chwng tabuk Mebar Kumar Jamatia no party ni tikhlai risinai tei saka, Mebar Kumar Jamatia bo president ya, ang se president eba sakno president gosiwi saka NC Debbarma. A bagwi Sir Mebar Kumar Jamatia tabuk tei NC tei BJP party bai samung khaina uansukliya, dophani bagwi samung khainani lam rikha. Tabuk kok hinkhai abo se Mebar Kumar Jamatia no BJP party bo sak nangliya tei IPFT ni NC Debbarma bo sak nangliya, party ni tikhlai rikha hinkhe tabuk Sir Mebar Kumar Jamatia bo party o thangnai. Abo hinkhe direct kokno sanai Mebar Kumar Jamatia tei chini bubagrani halok tabuk tei agini simino belai kahamno tongo. Tei bubagra joto Tiprasano kebono jolima nasalerma khaya karwi jotono agini simi thansani bagwi ringwi tongo phadi hinwi. Hinkhe aro chwng kaham khe saimano Sir Mebar Kumar Jamatia thansani mari bubagrani logi ono phainai. Hinkhe norok tini je saimana muchungmani, khwnana muchungmani kaham khe khwnakha tei saimankha. Hinkhe norok le tabuk tamo uansuk Sir Mebar Kumar Jamatia thansani mario phaina uansuk tongmani abo kaham da hamya, nwng tamo uansuk comment khai sadi. So tinini bagwi video amswk jorano, malai phinai next video jaga, norok bai video no paithak jora naimani bagwi belai khe hambai.